aquí estamos. Ay, hicimos una fogata. ¡Yay! Oh, sí prendió. ¿Y los bombones? Vamos a hacer bombones hoy. Yo ya lo tengo listo. ¡Ay! ¡Ay! Ella es nuestra bebé. ¿Ustedes? Y no le Gracias. que le hagan así. Porque luego se enojan mucho. Ya saben cómo. Di hola. Andrea, diles hola y aquí está tu mamá. Vamos a la fogata. Vamos a la fogata. ¿Ya prendiste la fogata, Andrea? Sí. Pon el bombón ahí. ¿Traigo más? Sí, más hojas. Ponemos hojas. Ahí va a prender, ¿no? Yo creo que va a poner, pero necesitamos más hojas. Ya lo vamos a... Bueno. ¿Me lo cuidas? Sí. Mira, este de mi prima. Yo no me lo quiero comer. Mira, ya está la fogata. Andrea, échale más. Vamos a hacer bombones por nosotros. ¿No? ¡Oh! Ustedes me dicen, bueno, yo le echo. Ya, por favor. Chicos, está muy quemado. Me quemé la mano. ¿Estás bien, Jonathan? Sí, está muy bien. Andrea, ¿cuánto tienes haciendo eso? 8 años. ¿Toda tu vida has hecho fogatas? Oh my God. Yo no me lo quiero quemar. Porque allá voy a ir con Joana. Vamos a ir. Ay, voy. Espérame un segundo. Déjame quemar mi... El ustedes y mí. Porque nunca tenemos que... Y advertencia. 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 No lo Todo queremos. tiene que ser bajo una supervisión. Chicos, advertencia. No hagan esto dentro de la casa, si no, toda la casa se les va a explotar y no quieren que su mamá le haga con la chancla así. ¡Pum! Si quieren, no hagan problemas que no van a ir. Si lo dejan solito en su casa, tengan no lo quemen mucho porque a mí se me quemó mucho y se me ahorita. A mí así me gusta, medium. ¿Tú, Jonathan? Me lo voy a comer. Chicos, les tenemos una sorpresa, ¿ok? Jonathan les tiene una sorpresa. Y espero vean nuestros videos. Se van a divertir mucho. Nos esperamos para la próxima. Bye. Oh my